Okurugiirira aha batuura, nibagira ngu bagwereirwe akagwe omu mwebazyo eshaaha nka ibiri n'ekicweka obwo enjura eizire n'eihunga ryingi munonga eri abamwe bagizire ngu tibakareebahoga rikasheenya amaju gaabo n'emisiri. N'omwana abaire arimu omu nju yaateerwa ekidongo, omwana tumwihiremu akihuriire twamutwara omu irwariro Bugarama. Amabaati gaagyenda, ekiyungu, enju ei nkuraaramu ebintu byona byashenyagurwa. Abakwatsirweho ni seeri ishatu, Rwanyakakye na Kanyamisha hamwe na Bugarama. Ebintu byona bifiire byona n'entookye zoona zaakuuka enju zaagyenda nanka emiti yoona yoona yaagyendera kimwe. Abamwe batiinire baahungira owa baariraanwa ahabw'eihunga kugira amaani maingi. Weena omuntu naabonabona amazima, tutakire n'abaana boona bahika aha kurira amazima twayeta Ruhanga Ruhanga yaahwayo. Mukama Yesu, mbwenu Ruhanga we niwe atukwatiireho basiiza mwe. Mbwenu itwe kunu Rubindi turi kubi. Turiire aheeru na hati n'egi shaaha turi aheeru tuze nkahi? Abamwe twashanga nibayambaho bagyenzi baabo obwo barikutimbuura ebintu ebiteirwe ebidongo. Mbwenu ndi aho tinyine na mushaija ngu yaaranda kunyombekyera endiijo, naaninsaba gavumenti ngu enyambe ahabw'okuba tihaine eky'okukora ahari ekyo. Amaka garikurenga mushanju omu byaro bishatu nigo gatwirwe eihunga kandi n'emisiri y'abantu erimu nk'entookye n'ebihimba nibyo bisiisikaire munonga. Naakyera n'omu rutookye naatema emitumba omukono gwaruha, n'ebimwe naabitsigaho aho. Ishaza rya Kashaari nirikira kuteerwa enjura y'eihunga munonga kandi eshiisha ebintu byabo, eki abeebembezi baashaba abatuura okubyara emiti erikumara ngu ahabw'okuba Kashaari n'ensi y'empita. Nitubashaba mubyare emiti omu nyerere ibiri ahabw'okuba n'emiti waagibyara omu runyerere rumwe omuyaga gwija n'amaani yoona nigugibandika ahansi. Kandi mubyare emiti eine amaani nka guriveriya n'endiijo egyo ey'amaani erikubaasa kutangira omuyaga. Ahabwa TV West, ndi Evans Taremwa, Kashaari Mbarara.